Ya ummi ma. Maka oleh kamoe ulama, kamoe peusan dan kamoe harab keupada masyarakat kaum muslimin inong dan agam, apabila ada pihak-pihak yang hendak memisahkan akan masyarakat kaum muslimin Aceh dengan ulama, nyan meuneuteupeu racun bagi rawan nyan. Nyoe peusan. Nyoe peusan. Peusan daripada ureueng tuha. Cobalah perhatikan pada makna teumpat kamoe-kamoe nyoe. Apakah di kamoe hana meupeuduli kepada droe? Sangat kamoe peuduli kepada droe. Tapi meuneuteupeu ada pihak-pihak di Aceh yang ingin untuk memisahkan droe dengan kamoe ulama-ulama. Tapi bila na nyang lé rupa nyang meuneuteupeu nyan peunyakét racun bagi droe. Apabila teuma masyarakat nyoe kamoe pisah ngon ulama, adalah nyang poh ureueng Aceh, nyang poh ulama adalah ureueng Aceh sendiri. Hana patéh singoh na teuma. Demikian sebagai pesan.